"Man dhamma yatiman au yatimaini." Tanyoe tatem tanggong beuban aneuk yatim. Tacok aneuk yatim tapuwoe rumoh tanyoe, artinya dalam tanggong jaweueb tanyoe. Lheueh tapuwoe aneuk yatim sidroe ataupun dua droe, tatem pakoe jih lagée tapakoe aneuk droe teuh. Tabi makanan keu jih putra nyang tapajoh keu droe teuh. Wa ahsana ilaihi, kita berbuat sesuatu yang dapat menyenangkan perasaannya. Tapeukhém jih keu geulantoe ayah hai, geulantoe keuluwarga hai. Peue teuma jawaban Nabi? Jawaban Rasulullah bak watée nyan, watée neupeugah teuntang bah aneuk yatim. Dalam syeuruga singoh, meunyoe teukeudi hana lom lôn rumpok ureuëng nyang tem peutimang lagée lôn peugah nyoe, lôn tetap akan mencari dia sampai dia bersamaku begini dalam syurga. Meunyoe Nabi ka geujamin tamong syeuruga, lam donya nyoe geutanyoe pasti bahagia. Kenapa? Karena sebelum akhirat, lebih duluan kita berhadapan dengan dunia. Dunia ada kana, tamita donya, akhirat gadôh. Tamita akhirat, donya sajan geutanyoe. Cuman, yang namanya nafsu dan syaitan, serta kawan-kawan yang tidak sejalan dengan iman dan pikiran, selalu saja bertentangan dalam kehidupan. Maka, nyoe nyang ka-ka siap, hana si céléng malam nyoe nyang ka-ka siap. Taneuk ngieng, nyang teuh malam nyoe ureuëng dalam sagoe nyoe nyang sayang keu Rasulullah. Meunyoe peugah sayang keu Nabi, Imam Al-Ghazali ka lheueh geuvonis. Peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali? Siapa yang mengakui dia sayang terhadap Nabi Muhammad, alhamdulillah, dia akan mendapati syafaat. Tapi, itu tidak akan pernah dia dapat kalau seandainya di mulutnya dia mencintai Nabi Muhammad, tapi dalam hari-harinya dia membiarkan aneuk Nabi Muhammad. Dia cinta terhadap Nabi, tapi dia tak mencintai anak yatim dan fakir miskin. Anta kadzib, kata Sayyidina Ali, kata Imam Al-Ghazali, gata itu pendusta. Siapa pendusta? Di antara yang mendustakan Nabi Muhammad, bunoe tameuseulaweuet, bunoe uroe tapeugét maulid, tabagi-bagi makanan, alhamdulillah ka tapeubuet. Tapi na buet nyang payah tapeubuet tiep uroe. Teuh buet nyan membela anak yatim dan fakir miskin. Kali nyoe kadang hai tapeubuet keu fakir miskin, ci peubuet ilée keu aneuk yatim. Peue teuma tugaih ureuëng droeneuh? Meunyoe neumeusyara ngon lôn, lôn kumeusyara ngon droeneuh. Tapi meunyoe hana neutem, lôn malam nyoe ateueh nama ureuëng Islam, ateueh nama sama-sama insan, umat Nabi Muhammad, nyang bék na peugah sombong, lôn hana lôn tem jak. Lôn hana lôn tem jak sabab gampông droeneuh jiôh kadang neupeugah. Tapi malam nyoe ka kujak. Malam nyoe ka lôn jak. Saya hanya ingin menyampaikan satu, tolong bela ini. Karena nyoe lôn peugah ata nyoe panyang bacut, judul nyang geubri keu lôn, Abiya neutulông bi peungalaman. Neutulông peugah siat bak aneuk-aneuk muda kamoe dan bak masyarakat kamoe, kiban cara buet mulia nyoe beujalan. Han beujalan teungku buet aneuk nyoe. Han beujalan cita-cita geutanyoe, meunyoe geutanyoe uroe nyoe mantong saling menyalahkan. Dan nyoe akan na bahasa lam gampông treubeuh. Tapi nyan bahasa nyan bék that-that peureumeun. Peue? Mangat that aneuk yatim lawét nyoe. Nyan bahasa ureuëng dua droe teuh. Mangat that aneuk yatim lawét nyoe. Ya beuet tanyoe bloe kitab. Breueh tiep buleuen geutanyoe kira. Bajée uroe raya tanyoe bloe. Ka seunang that aneuk yatim. I rumoh sikula na seudeukah. I meulasah meurumpok seudeukah. Mangat kredit jeuet keu aneuk yatim lawét nyoe, kok seunang-seunang aneuk yatim lawét nyoe. Nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan, neukirém nan bak lôn. Ngat tameudoa, meunoe keu ukeue beuti aneuk geuh nyan beuka yatim lé. Bék seunang aneuk gob toh. Pang, bék neupeuteubiet tutoe nyang beungéh malaikat. Nyang ilôn kupeugah kan keubiet-biet kuthat, tapi meunyoe nyan tutoe, droeneuh ka neutantang Allah. Siapa yang mengkehendaki lahir dalam dunia dalam keadaan yatim? Kesedihan yang dirasakan oleh Rasulullah seberapa berat? Lé ureuëng-ureuëng laén nyang leubeh awai yatim, ilôn yatim ku cit. Kutu'oh peugah lagée nyoe, lôn pernah hampir Lôn gadôh hidayah watée nyan. Bak thon 2000, lôn ka lôn pasoe bajée langkah. Ho lôn neujak biak, lôn keuneuk jak meurantô. Ho trok, ho reuncana, watée nyan ho-ho nyang trok. Pakon jak meurantô? Lôn meuninggai ayah bak thon 2000, adék lôn lhée droe, udeb hana meuteuntée. Kamoe keuluwarga ureuëng gasien. Yatim, gasien. Hana harapan sapeue. Hana deuh. Nyang na dalam bayangan lôn, kumita péng lôn jak beuet adoe ku lhée droe. Sabab amanah ayah lôn, kah kajak beuet bubit-bit, adoe keuh kapubeuet lagée kabeuet kah, bék kawoe u gampông, meunyoe kah gohlom jeuet ka seumeubeuet. Lôn barô na idin kah kawoe u gampông. Ukoran kabeuet, beujeuet kapubeuet gob, ubé-bé jeuet keuh. Nyan harapan yah lôn, uroe teurakhir gobnyan geukalon mata uroe. Lheueh meugreb, ayah lôn geuwoe bak Allah. Maka uroe nyoe nyang lôn peujak seubahagian amanah ayah. Hai aneuk meutuwah ka ingat keu lôn? Lôn jaweueb, "Insya Allah." Dudoe geupeugah lé ayah lôn, "Meunyoe lôn ka meuninggai, hana lé peue inoe lam donya nyoe. Adoe keuh urosan kah, mak keuh kajaga. Hana katoe na syedara keuh. Meunyoe hana lé péng ngon kabeuet, na kukubah Bainah bacut sapat, kapeubloe." Ilôn Teungku jak-jak jak peugah-peugah aneuk yatim nyoe lam 5 thon nyoe. 2 thon sigohlom nyoe, lôn teurimong aneuk yatim ala kadar ubé-bé mampu droe watée nyan. Meunyoe watée dayah na gurée nyoe pat. Nyoe salah sidroe gurée ureuëng droe nyang na inoe. Beliau awai sapat ngon lôn. Kon lôn peuna-peuna bak gobnyan pih jeuet neutanyong. Lôn i dayah bingkeng lôn jiboh. Nyang meunyoe na aneuk miet batat hana reuncana lôn musyawarah meulimong. Neutanyong gobnyan. Pulom kuteupeue aneuk miet ilanya ma, ilanya ayah. Ma ngon yah geupula pingkui geumita péng. Iji i dayah ipeugét macam-macam. Nyan kupoh. Ngon peue neupoh biya? Ngon barangkapeue peue nyang kuteumé. Pakon? Mak jih, yah jih watée geujak u dayah geupeugah bak lôn, "Teungku, neujaga aneuk lôn that beujeuet keu buet. Hék that-that kamoe mita péng." Tapi ikeue aneuk geuh hana geupeuleumah susah. Ikeue aneuk hana geupeuleumah gobnyan gundah. Teutapi bak lôn geujak peugah, "Teungku, neujaga aneuk lôn that. Ilôn harapan bak jih. Kareuna jih nyang rayeuk, ibeudôh aneuk gobnyan ipeubatat droe dayah." Nyan kupoh, kon kucukôp, kupoh. Kiban hi neupoh biya, na nyang ru darah. Na gak seutôt lôn lé yah hai, na geujak lapor lôn. Peue lôn watée ka geuyue poh kupoh galak-galak lôn, kon. Lôn geureutak jih ngon ubat, ngon iteupeue ma ngon yah susah jih. Tapi lôn sayang bak aneuk miet. Meunyoe na aneuk miet nyang yatim carông, ini jak woe dari dayah jih hana péng ngon ibloe kitab, gobnyan teumpat saksi. Lôn peugah, bék neuwoe, bék neuplueng. Hai nyak, meunyoe kah reuncana kabeuet, glah peue kah kapeureulée kitab. Kitab peue kapeureulée? Ha, jeuet lôn mutang lé, lôn pih hana péng. Kupeuaman jih, watée na péng ka teungoh kabayeue. Ladôm aneuk miet malée bék tajok lé geutanyoe. Lôn jak-jak lagée nyoe ka dari uroe jih. Lôn peusapat ata nyan bacut-bacut, seubahagian kadang lôn sisép keu awaknyan. Pakon sayang lôn that-that ureuëng carông hana jadeh ibeuet gara-gara mak ngon yah i gampông gasien, gara-gara ayah jeuet, gara-gara ayah hana lé, jih jeuet keu aneuk yatim. Glah limong iteubiet hana lé péng. Nyoe gurée geutanyoe, nyoe kubuka rahsia bak ureuëng droe hana geupeugah. Tapi nyoe kupeugah ilôn, sabab na gobnyan malam nyoe. Gobnyan geujak u Blang Gurée dari beungoh teupeu. Ha, geujak u Blang Gurée, ha, beugöt ngon peutheun. Ngon peutheun keuhidupan. Nyoe kon kupeugah seudeh gobnyan. Kadang-kadang na si geupeugah, "Teungku, ilôn pulang-pulang puléh-puléh, neupeuizin that lôn woe u gampông." Meunyoe biet-biet peureulée, na nyang teupeuizin, na nyang hana. Na nyang lôn peugah, "Peubuet woe u gampông." Gobnyan geukeurija i dayah uroe-uroe malam. Pakon? Berbakti. Dan i dayah pih hana geulepaskan begitu saja. Peue nyang mudah neujok neubri ala kadar. Untuk peutheun nyoe aneuk miet inoe i gampông, nyoe jih dua uroe teuk rayeuk. Nyang inong rayeuk, nyang agam rayeuk. Mereka akan ke mana? Hari ini kita mengarahkan mereka ke mana? Meunyoe taharab bak keuluwarga memang hana, nyoe uroe nyoe harapan bak geutanyoe. Sigoe treuk lôn ulang, neutulông tanda bak pineung droe nyang hana lé boh bijeuet. Neupeugah bak pineung, "Hai pineung, meunyoe kamoe boh lom, boh kah keu aneuk yatim. Hai sawét, neungieng sawét nyang dit boh mantong. Bék sayang that-that kadang. Sabab tanyoe kriet-kriet ka itreun, kriet ka meutarikat, ka idong bak liet." Ulôn sawét meuhai. Nyan meunyoe lagée nyan cara tamudeb, Nabi neupeugah, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Kalau kamu sudah benar mencintai dunia sepenuh hati, maka kamu tidak akan pernah peduli lagi dengan kebaikan yang ada dalam dunia. Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Dasar kejahatan disebabkan kebodohan. Kalau kita telah bodoh dengan agama, tanyoe hana lé ileumé agama, yang terjadi dalam udeb tanyoe hanya dunia semata-mata. Asai ka jaga teungeut lé geutanyoe, ka cok parang, cok sikin, cok nyoe, cok jih, jak u lampôh jak mita raseuki. Ibadat hana teuingat. Pakon? Hana soe pugoe lé. Sigoe treuk. Lôn peugah. Nyang keujadian di Idi jameun, nyang lôn peugah bunoe keujadian di Idi thon nyang ka u likot. Uroe nyoe aneuk yatim gampông nyan nyang ladôm na sajan lôn. Geupeugah lé ureuëng nyang intat, "Abiya, lôn mé aneuk yatim keunan na meudua lhée droe beuh." Gét. Hana treb bak lôn jaweueb gét. Pakon? Kareuna kon geujak tiek tok. Kareuna ka udeb program. Program wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Neupike droeneuh hana kupeugah lôn nyoe kujak paksa droeneuh, hana lam Quran. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kalau kita ingin menjauhkan masyarakat kita, kalau kita tak kepingin kita berada dalam riba, berada dalam kesalahan, bermacam-macam lah yang namanya kejahatan, maka saling tolong-menolonglah untuk berbuat kebaikan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tolong-menolong untuk mengajak dirimu dan orang lain dalam kebaikan. Hana kebaikan meunyoe hana jak beuet, hana ileumé agama. Nyoe awak nyoe singoh, insya Allah, meunyoe tatem peutimang jroh geubri lé Allah. Tapi, tapi, peue tapi, lagée nyang ka teujadi uroe nyoe. Nyoe rayeuk awak nyoe singoh. Rayeuk aneuk yatim nyang mantong umu 3 thon, 4 thon, 5 thon, 6 thon, nyang seubahagian kadang umu jih nyoe karab tamat SD. Rayeuk jih singoh meunyoe na panyang umu mak, mak jih ka tuha. Nyang namanya neurutuk, nyang namanya ureuëng ka tuha sakét makét. Watée gobnyan ka sakét peureulée ubat, seudangkan jih hana sapeue na sajan yah ka awai geuwoe bak Allah, lagée ka tateupeue lé geutanyoe. Dia akan menghalalkan segala cara. Soe aneuk nyang na peurasaan, nyang siap geukalon mak keu dalam keadaan menderita, dia akan menghalalkan segala cara. Icu-micu singoh beuh. Nyoe keuneuk peugah bahasa kasar icu-micu. Hana icu-micu ai gampông. Ijih neutulông mak. Mak geuklik uroe-uroe malam hai geupeutheun sakét, hana ubat. Ilakée bak po nyoe dan ilakée bak po jéh dan. Ipeugah bak ureuëng nyoe hana, ipeugah bak ureuëng jéh hana. Makanya malam nyoe tapakat peuna Baitul Mal gampông. Baitul Mal droe teuh, ubé ukuran peuet boh desa. Meuribée droe ureuëng lam desa nyoe. Neuci duek rapat, neuci peugah asoe dakwah malam nyoe. Meunyoe cocok neujalankan, dan lôn kuriwang lom. Meunyoe hana cocok, bék neupeujak. Dan lôn hana kujak lé keunoe. Pakon, adak kujak kupeugah adak thot. Rugoe ku mantong, hék ku mantong, hana muphom faedah. Meunyoe neutem jok saboh-saboh, meunyoe na peuet boh gampông, takheun na sawét. Ha? Na sawét kadai tanyoe. Meupadum ploh ribée bak. Saboh-saboh hektar saboh, dua boh hektar saboh. Teuma ék weueh teuh, sibak tajok keu aneuk yatim, ataupun saboh mu, nyan tiep buleuen teungku na santunan. Intinya, nyoe péng céléng malam nyoe, neubloe sie meumeugang awak nyoe. Neujak u keudè jeuet, neubloe leumo jeuet. Dub nyang meureumpok. Nyang meureumpok 2 kilo sapo, 2 kilo sapo, bah keudéh. Sabab nyang ikalon lé aneuk yatim kan na péng mak ai. Nyang hawa aneuk yatim, lôn aneuk yatim sajan lôn nyoe boh. Awaknyan peurasaan uroe nyoe yah hai kana lom. Peurasaan awak nyoe dayah nyang peureuté keumala, si maknum, ibu lôn, wah ubat-ubat kuboh nyang teuma. Hana teurimong peugah haba, pih teubiet pih lam punyueng tadi pih laporan ureueng nyoe ka lheueh ngieng. Tia ya peugah. Abia, tijih boh sagai golom. Cok lipeng bloe laén. Dudoe kai peugah. Kai goto biya, jih hana kutuhôi mé kupiah lôn. Payah kudeungoe lôn mata nyan, nyang hana kudeungoe beugét. Lagée aneuk droe di rumoh sit. Adoe lapor aduan, meunyo hana tacok tindakan dikeue adoe, nyoe adoe nyoe dari beugét lom. Lôn cuba lôn leurai, ubé-bé mampu lôn. Watée uroe mak meugang lôn keuneuk peugah. Meunyoe lôn hana lôn puwoe eungkôt sie malam beudeuh eu lé awaknyan, lheueh suboh jak thok-thok bilék lôn. Abiya, neubeudôh neujak bloe eungkôt sie that treuk abéh. Sabab awaknyan tawoe ngon keudè. Na ijak u keudè malam nyang hana woe gampông, hai tuho woe. Kon hana iwoe, ladôm hana soe jak cok, ladôm hana tuho woe lé. Malam na iwét-wét di keudè, jak ngieng ureuëng teumeusie, ureuëng gantung-gantung sie. Iwoe inan ipeugah. Iwét-wét, ikalon ho geutanyoe. Óh watée bloe sie nyan awai-awai ju lôn bloe. Lôn peuleumah bak awaknyan sagoe lôn teungeut. Hai, nyoe keu sie ka lôn kubloe, ka pugoe lôn teuka meungaku sie ka. Nyang ka aman. Na ipajoh? Hana. Eu keuroi na. Malam ipeuruton lôn jak bloe sie, beungoh ipeuruton bunda itanyong pajan masak. Iyue peue nyang galai? Lôn bunda neucrôh. Lôn neubi keu sie biôh. Keuneuk peugöt mi. Nyan lheueh geujok sie, kai nak peugöt mi. Sie kana bak jaroe, péng tan, jak pugoe lôn lom. Habéh péng keuneuk peugöt mi. Han tabi, jih nyoe akan berbuat masalah. Lôn kalon dayah. Maka inoe gampông lagée nyoe cit teungku. Coba geutanyoe bayangkan, tapi lôn ata nyan ka lôn peugöt keu hiburan lôn. Lôn ata nyan ka lôn peugöt sebagai peunan sesuatu yang menjadi hiburan. Ada hai lôn jipeuék-ék. Sedih that. Ilôn jameun ata yatim lôn, mak lôn, lôn teubiet u keudè awai-awai, tapi han geuteubiet. Hana péng geuh. Thon 2000, yue meungkot sie. 50 ribée. Thon 2000, yue meungkot sie sikilo, 50 ribée, 40 ribée. Mak lôn nyang na péng sajan keu 70 ribée. Nyan ata geujak tupah-tupah seumula. Kon lôn yue bloe eungkot sie, adék lôn nyang tulot. Hai uroe nyoe ka rayeuk, ka lheueh lôn peukawen, ka na aneuk miet keudua boh. Gobnyan nyang brat ubit watée nyan. Mak lôn siribée macam geupeugöt alasan watée uroe peumeugah. Ipeugah lé adék lôn, "Hai mak, neuteubiet, nyoe teulat neuteubiet nyoe habéh eungkot sie treuk. Jeuet neuthat treuk lôn jak nyoe hana göt, hana göt seuhat lôn lom. Mumang lôn keuh." Geupeusie-sie droe geuh, ngat sayang nyan. Geupeugah pileung geuh, geupeugah hana darah geuh kureueng. Pitam geuh, that treuk geuteubiet, kon, lôn geuteupeue, mak lôn geuelak, meunyo geuteubiet awai sie nyan meuhai. Lôn kudeungoe lam kama, sabab até mak meugang nyan lôn woe di dayah. Hana péng meusaboh rupiah, hana kuteupue jok. Hana ngon lôn jok. Mak lôn poh 2 lheueh seumayang luhu barô geuteubiet u keudè. Geujak ngieng sie pat nyang tinggai, ka ceukang geuti. Ka ceukang, ka kreueh. Nyang gét-gét ka lheueh igoe gob. Maka watée lôn ingat ata nyan, sedih itu terulang kembali. Péng nyang na 70 ribée, geubloe eungkot sie sikilo, geukalon sie-sie leumiek laén baju-baju sapat, geucok geupasoe lam plastik, geupuwoe, geubloe udeueng treuk meudua dhèe keu awak nyoe nyang manyak-manyak mantong. Tanyoe nyang ka rayeuk ka muphom teuh. Nyan gohlom até uroe raya syedara meutuwah. Gohlom pulan, gohlom puléh. Tapi meunyoe andai kata neutem peubuet ata lôn peugah nyoe, insya Allah uroe raya nyoe aneuk yatim tanyoe na bajée uroe raya. Na bajée uroe raya. Nyang bék neupeugah hana ngon neubloe, bak lôn han kupatéh. Keucuali si hana taubah akhlak, hana taingat masa depan keuluwarga droe teuh. Sebenarnya siapa itu akan boleh merasakan demikian. Cuman uroe nyoe Allah Taala geubri cobaan bak aneuk nyoe. Tabiarkan cobaan nyoe hana tapeureumeun, maka geutanyoe udeb dalam dosa. Dosa itu akan mengundang bala Allah. Soe peugah? Saidina Ali. Peue neukheun lé Saidina Ali? "Ma nuzilal bala illa bizambin wala rufi'al bala illa bitaubatin." Siapa pun tak luput daripada cobaan. Siapa pun akan merasakan bala dalam dunia dikarenakan dosa, dosa yang tanyoe peubuet terlalu banyak. Kiban cara bala nyoe ngon gadôh? "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh bala keucuali ngon tataubat, tapeugöt akai keu Allah Taala. Nyoe nanggroe tanyoe nanggroe lam bala. Kon tanyoe mantong bala. Ureuëng kaya uroe nyoe susah. Pakon? Na moto hana minyeuk. Meunyoe ureuëng hana moto, nyoe lagée nyoe ka seunang, na rencana keuneuk bloe moto, ikém nyoe lagée ayam nyoe hana kubloe lé, ka seunang tengok teuma ka. Adé Allah. Allah Taala adil. Pasti Allah Taala akan geupeurasa. Nyang hana tarasa barokon geupeurasa kali nyoe. Hana geupeurasa kali nyoe, geupeurasa ukeue. Nyang ka lheueh rasa-rasa barokon maka aman uroe nyoe. Maka hidup ini hanya permainan. Hidup dalam dunia hanya menjalani proses nyang ka lheueh geucipta lé Allah. Kita menjalankan program Allah. Kita hidup dalam dunia menjalani proses. Makanya kalau menjalani proses jangan banyak protes. Pakon hanjeuet le protes? Le that protes, bu trép-trép stres tu. Hampah nyoe, hampah jih, keu le buet, han lé rumoh sakét nyan. Nyan ureuëng pungo-pungo nyan ureuëng protes udép tu. Hana beutôi meunoe, hana beutôi meudeh, han trok pikeran meuninggai bukon pungo lé saboh. Bék lé tatama. Maka benarkan iman, benarkan Islam. Usahakan ngon seulamat iman. Cara ngon seulamat iman, tapeuseulamat Islam. Kiban cara tapeuseulamat Islam, beutatem jak beuet. Meunyo hana Islam nyoe hana geubuet. Lagée nyang peugah lé Bapak Camat bunoe geuyue seumayang. Generasi nyang hana seumayang nyan generasi peurusak. As-salatu tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat itu adalah benteng supaya kamu selamat daripada kehancuran dosa-dosa yang diajak oleh kejahatan nyang na inoe dalam dunia nyoe. Sumber kejahatan dari iblis, sumber kejahatan daripada segala macam yang memang adanya musuh yang ka neuanggap musuh oleh Allah Taala. Pakon tanyoe han tatem musuh? Pakon han tatem? Lôn ulang lé gadreng. Lôn kalon di Idi, meusidroe ureuëng gohlom na nyang gasien. Dan na ureuëng nyang ka beurani geujok bak sawét sibak, uroe nyoe ka limong bak. Na sawét hana jimuboh-muboh, na sawét han sép baca, barokon han sép boh. Rupanya, as-sadaqatu tajlibu rizqa. Bersedekah itu akan Allah Taala mudahkan rezeki yang lain. Ka raya-raya boh sawét tu. Ada hana-hana sép baca ka jimuboh. Pakon? Gara-gara sedekah. Bék bakhil geutanyoe dalam dunia nyoe. Meunyoe bakhil han tem kaya teuh, hana teunang geutanyoe deungon harta nyan. Leubeh-leubeh bak watée ka maté, sapeue hana tatong rasa lé. Neupeugah bak keuluwarga neuh, "Nyoe bak sawét nyoe, nyoe ka kujok keu aneuk yatim gampông beuh." Soe-soe nyang yatim seulama bak sawét nyan mantong udeb, maka sawét nyan adalah milék aneuk yatim nyang na dalam gampông. Nyang ka rayeuk, ka tajok u dayah, nyoe péng inoe teungku bacut-bacut. Kitab até tabloe, dumpeue até tabloe. Na lom. Óh watée hasil musyawarah, na dayah di Idi, gampông hana lôn teupeue lé. Cabang dayah Paya Pati, gobnyan tinggai geuh, dayah gobnyan toe ngon glé. Óh watée trok lôn barô na balée dua boh. Thon nyang ka u likot sit, ban mantong dayah nyan. Ban resmi lé Abu. Keubeutulan nyang tinggai dalam daerah nyan ureuëng-ureuëng meusawét mandum, ureuëng meukeubon. Malam nyan lôn lakée phon sawét bak keuchik. Keuchik na dua boh, keuchik awai ngon keuchik dudoe. Aman dua geuh. Pakon? Hana peugah dawa, hana dawa suara. Lôn tanyong, "Droen bak keuchik na bak sawét?" "Na, Abiya." "Padum bak na?" "Na, Abiya, padum bak." "Nyoe malam nyoe kulakée sibak neubi." "Keu soe, Abiya?" "Keu dayah." Soe-soe nyang na beuhe jih tunyok jaroe, malam nyoe tabileueng. Nyang na ikeue lôn, lôn peugah tunyok jaroe. Dudoe ramé ureuëng tunyok. Alhamdulillah, hai syara meutuwah, uroe nyoe na sawét ka dayah nyan daerah 300 bak. Geulapor lé teungku pimpinan, "Abiya, alhamdulillah, lheueh neupeugah droen malam nyan nyoe ka trok ureuëng geujak jok bak sawét, sibak, dua bak. Kana lah bacut-bacut. Nyoe kana meu-300 bak leubeh." Kiban program droeneuh seulanjutnya, Abiya? Hai geutanyong bak lôn, sabab nyan ata lôn lakée. Kan kulakée keu dayah lôn. Keu dayah nyan lôn lakée, ho nyang geupakée. Dudoe lôn peugah, "Gurée, meunyoe memang kana modal, sabab mandum reuncana tampung aneuk yatim." Até geupeugah program bak lôn, ilôn Abiya, andai kata lôn tuoh cara bacut-bacut sapat, nyoe gohlom deuh keukuatan, baru-baru tanyoe keunoe. Andai kata na cara nyoe lam gampông nyoe cukup le aneuk yatim, toe-toe geutanyoe cukup le aneuk gasien. Lôn keuneuk peubuet awaknyan, tapi bék ilée lôn peugah lôn bloe kitab Al-Quran ngon lôn bloe. Jika nyan droe geupiah na péng. Keupingin na, tapi keukuatan tan. Meunyoe memang kana sawét dubnan gurée, jak cok aneuk yatim neutinggai dayah. Ngat bagah na ngon droe neuseumayang jamaah. Uroe nyoe Teungku, alhamdulillah, udeb dayah dalam sithon langsong na awak meudagang. Soe tukang meudagang? Aneuk yatim ngon aneuk beutôi-beutôi gasien. Nyang intat aneuk ureuëng gasien keunan u dayah. Udeb tapumu, pane péng droe breueh. Boh sawét. Pane péng bloe eungkôt, boh sawét. Karena tiep uroe na ureuëng koh boh sawét. Ideh lam sagoe jih nyoe bak sawét ka ramé. Ideh na 30 boh mu, bak sagoe jih na 30 boh mu. Bergilir bacut-bacut. Dumpeue Teungku asé, maka bék tatantang agama Allah. Kuat Islam tempo dulu karena sosialnya kuat. Meunyoe sosial gadôh, nyan reuloh agama. Hana peue-peue, keusimpulan jih, hana peue-peue aneuk geutanyoe yatim. Meunyoe sosial lam gampông udeb. Nyoe tatem peubuet ata nyoe, soe nyang yatim, yatim. Teutap jih hana jadeh yatim. Tanggong jaweueb lé gampông. Soe nyang gasien, gasien ni. Hana peue-peue. Pakon hana peue-peue? Karena na pertolongan daripada geutanyoe ureuëng Islam. Al-Muslim ikhwanun. Ureuëng Islam nyan saudara. Kal jasadil wahid. Ureuëng meuiman saudara. Meunyoe saudara bék tameupake, aneuk gob nyan aneuk geutanyoe cit. Insya Allah keujahatan geupeue akan murah. Aneuk yatim meunyoe hana tabi sapeue jih nyan bék ilée tapeugah aneuk yatim, aneuk droe teuma teukeudi brok akai ma ngon yai, hai beutôi geutanyoe. Tapi meunyoe ka tabantu kon jeuet tapeugah, nyoe nyak bék kacok-cok ata gob. Nyoe kajak beuet, meunyoe hana ka beuet kah ukeue hana kubantu lé. Bajée sikula kah hana kubloe lé. Meunyoe ka pri-pri sikula, nyoe péng ureuëng gampông. Meunyoe teukeudi kah hana kajak sikula geupeugah lé bu guru bak kamoe, nyoe awak kah hana kabloe, hana kamoe lé bloe buku, hana kamoe bloe batu lé. Iya, ya nyan miet. Pakon? Ahsin ilan nas tasabit qulubahum, neupeugah Nabi. Berbuat baiklah kepada manusia, maka kamu akan mendapat di hatinya. Meunyoe han tatem nunggu, lôn kuteubiet tamong lam sel lawét nyan. Asai seb watée lôn beudôh lôn tamong, nyan pengajian-pengajian bak LP lôn jak. Pakon na jak keunan bak LP, biar lôn jak meurumpok ngon syara ku. Awaknyan ka Islam di, umat Nabi Muhammad di, ubé-bé raya geuklik. Abiya paki aneuk lôn di gampông. Paki mak lôn, paki pulan, paki pulet. Pakon rhot lam penjara, salah kerja untuk membela keluarga. Adakah kejahatan nyoe akan talanjutkan lom? Nyoe rayeuk, singoh teubi meukat nyang kon-kon, dipubloe nyang kon-kon. Karena jih hana soe peubeuet, karena jih hana soe bri pendidikan. Alasan karena hana biaya. Tapi meunyoe peuet boh gampông neutem keureuja, kaya aneuk yatim sagoe nyoe. Rumoh aneuk yatim lam gampông nyoe asai tapeugöt mandum. Inilah kekuatan yang ada dalam Islam. Nek tanyoe ngon breueh sigeunggam, boh manok saboh, lheueh iprang lé Jepang, geurumpok bloe pesawat dua boh. Ngon breueh sigeunggam karena sepakat. Meunyoe ureuëng Aceh geutem peusapat péng sibuleuen 10 ribée saboh. Bék kriet-kriet, 10 ribée mantong bék 100. Lôn 10 ribée, droe 10 ribée, mandum 10 ribée. Meunyoe andai kata tem jok péng 10 ribée saboh, seluruh Aceh jok mandum. Ena hai péng tem 10 ribée lam sibuleuen. Taniet laju nyan seudeukah keu ureuëng chik teuh. Modal akhirat. 10 ribée mantong. Sidroe 10 ribée, lôn 10 ribée lôn ulang lom. Na ureuëng Aceh di Aceh. Na ureuëng Aceh uroe nyoe nyang ka rayeuk, nyang ka dewasa. Bék tatamah ureuëng ban-ban rayeuk. 6 juta droe, leubeh kureueng ureuëng di Aceh 6 juta droe. Seluruh Aceh, penduduk Aceh yang tinggai di Aceh, hana sie awak laén. 6 juta droe. 6 juta dikali dengan 10.000, kita dapat uang 60 miliar. Kan jai that-that péng. 1.000 sapo tajok, 6 miliar. 6.000 juta. Karena 1.000 kali 1 juta, 1 juta. Kali 1 juta droe 1.000 sapo. Nyoe lagée seudeukah mak-mak tanyoe. Uang 1.000 perak. Uroe nyoe barô na péng, siuroe 1.000. Berarti lam sibuleuen na péng 30.000. Geukali 100 droe na péng 3 juta tanpa terasa. Na jitanyong bak ureuëng nyoe nyang ka meuseudeukah siuroe 1000. Soe nyang ka gasien lam kawan nyan, malam nyoe tabayeue. Nyoe ka neupeugah jih bak ureuëng nyang neupakat-pakat droeneuh bu, nyang neupakat-pakat meuseudeukah siuroe 1000. Meunyo na nyang ka gasien lam kawan nyan, telepon lôn, kukirém péng balek neubayeue péng nyan. Sombong that goe droeneuh biya, kon sombong lôn. Lôn hana sombong lôn, tapi na kubaca hadis Rasulullah. Nabi neumeusumpah, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, orang bersedekah tidak pernah jadi miskin dan papa. Nyang gasien papa lam donya tho, ureuëng kriet. Adak kaya gobnyan geukira droe geuh na harta. Peue nyang asai jeuet keu péng, mandum geucok keu gobnyan. Uroe malam geumita péng, lagée ureuëng putôh pruet, karena hana geurasakan nikmat Allah. Bukan nikmat yang tak ada, syukurmu sudah menghilang semuanya. Maka meunyoe nyoe tameutem-tem, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Na ureuëng nyang ka geucok sipéng-sipéng pinjam lam gampông, jeuet tabayeue teungku ngon péng nyoe, tapeugah nyoe bék neucok lé. Bék na lé ureuëng mutang ngon péng riba. Meunyoe memang keukuatan péng rakyat udeb, udeb péng lam gampông tanyoe saboh rumoh 10.000 sibuleuen. Nyoe gampông tanyoe padum boh KK? Padum boh KK gampông? 90. Peuet boh gampông? Nyang paleng le peunduduek gampông tan? Gampông igoe nyoe. Na meu-500 boh KK tu. Peuet boh gampông? 300. 300 boh KK, 10.000 saboh. Meunan tapasoe lam boh labu atong hana péng. Bah jai péng. Bacut-bacut. Nyan péng nyan takelola keu aneuk yatim seudeukah. Keu ureuëng nyang kareh rayeuk mutang tanpa riba, tanpa bunga. Tapi ata nyan tapeusyarat. Neubayeue droeneuh jan nyang na. Nyang tujuan tabantu. Bantu peue? Bék geucok péng salah, bék geucok péng nyang geularang lé Allah. Ureuëng gasien watée hana péng malam baroe, teungku, malam baroesa. Na ureuëng teumanyong, meunyoe droen malam baroe na neuikuti beuet, na ureuëng teumanyong bak lôn teungoh lheueh beuet. Abiya, teukeudi meuteue. Tacok péng rentenir lam gampông. Na péng nyang ipeutamong lam gampông péng rentenir. Tacok péng nyan kon taneuk jak bloe barang kapeue. Aneuk ilakée jak u dayah, mak ngon yah hana péng. Tacok 1 juta, bayeue 1,2 juta. Ék jeuet Abiya hai nyan riba, ék jeuet meunyoe tacok péng nyan tajak intat aneuk u dayah, meu'ah bumoe. Beureuti kebaikan dalam dunia nyoe masa. Masa ureuëng jak beuet uroe nyoe ngon péng hareuem? Nyai gobnyan geuteumanyong hana lé solusi, karena aneuk geuh ka iklik. Ilong mak neujak intat u dayah, ilong ayah neujak intat u dayah, yah i rumoh sakét. Mai hana sempat geumita péng. Daripada keucewa aneuk, ijak keunoe ijak keudeh, hai tem peugah haba lé galak ineuk jak u dayah. Akhirnya gobnyan keupingin mengambil uang salah. Pakon teujadi lagée nyoe keujadian, han tatem amal ayat Al-Quran. Keupeue sigak jak Rasulullah? Keupeue tapeugét maulid malam nyoe? Meunyoe roh tanyoe ureuëng khianat lah. Nyoe malam nyoe duek noe trang kupeugah hana patéh, ka abéh berarti. Kiban kujak lé lôn keunoe? Ka hana peureulée lé kujak. Nyoe kujak ukeue meunyoe ka udeb nyoe. Insya Allah nyoe kukubah cuma inoe gampông nyoe. Na cuma ku lé nyoe. Hana turi lé ureuëng droe. Nyoe bina kegiatan lam gampông kuyue liput bandum. Urusan droe Nabi hana peurintah gampông kamoe, kamoe urusan lôn ngon droe keupeue na undang lôn keunoe. Kiban hana urusan, meulanya aku keudeh. Meunyoe tameutem-tem syara meutuwah, insya Allah Taala aman. Intinya, Nabi neupeugah, ureuëng nyang tanggong aneuk yatim droe ataupun geutanggong aneuk yatim gob, insya Allah sapat ngon Nabi uroe kiamat. Wa sa'a li armalatin wal masakin, ureuëng tem tanggong beuban ureuëng-ureuëng nyang hana lé lakoe. Kiban cara geutanggong, meunurot tanggongan, meunurot peureulée. Meunyoe teukeudi ureuëng inong nyang janda nyan peureulée lakoe, berarti geumeunikah jeuet keu peurumoh geuh nyan. Nyoe han cocok ya, boh. Beda panyang inan. Nyang keuputusan bak droeneuh. Nyang hana keuputusan bak lôn. Wal masakin, ureuëng tem bantu keubutuhan ureuëng gasien. Peue Nabi jaweueb? Kal mujahidin fi sabilillah. Orang yang memperjuangkan menyelamatkan kehidupan fakir miskin bék sampai rhot dalam dosa, maka meunyoe maté geutanyoe, Geubri pahala syahid di Allah. Lagak-lagak that balasan. Man soe nyang galak nyoe? Nyang galak nyoe ngku ureuëng na iman. Hudal lil muttaqin. Al-Quran kan haba bangai. Tapi hana jadeh. Al-Quran jeuet keu haba beutôi meunyoe bak ureuëng nyang hana takwa. Ureuëng takwa, mereka itulah yang percaya dengan Al-Quran. Meunyoe ureuëng geupeugah takwa, geumeuiman keu Allah, geumeuiman keu Nabi, tapi gobnyan le that desya, kajak peugah asoe Quran bak ureuëng peubuet desya, nyoe kon lôn hana desya ngku. Ilôn pih gohlom ék ilôn peubuet mandum. Nyoe kupeugah-peugah ata nyoe, sira kudhôt droe keudroe lôn. Sabab ilôn nyang kupeugah nyoe payah kutanggong jaweueb. Idroen malam nyoe kan deungoe wajéb tatanggong jaweueb. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. U malam nyoe jeuet peukabeh. Peue geupeugah, biya geupeugah, geupeugah aju. Ata ka geupeugah tadeungoe aju. Tanyoe lagée droe taju. Hana masalah ku. Ilôn hana weue ku. Tapi, yas'alunaka 'anil yatama wal masakin dalam Al-Quran. Allah menunggu di kapan kita hadir ke uroe akhirat ini. Mandum tanyoe akan tadong lam padang mahsyar. Nan teupeu pertanyaan Allah. Salah satu pertanyaan pada hari kiamat. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Allah akan geuteumanyong bak geutanyoe, kiban tatanggong jaweueb aneuk yatim lam gampông, putra na tapeubuet keu ureuëng gasien nyang na dalam nanggroe. Meunyoe péng 10 ribée udeb seuluruh Aceh, sibuleuen na péng 60 juta, 60 miliar. Sithon 600 miliar. Sithon 700 miliar leubeh. 700 miliar meurumpok péng lam sithon gara-gara péng 100 ribée, 10 ribée sibuleuen. Baru tameuseudeukah teungku 120 ribée sapo. Sithon tameuseudeukah 120 ribée. Meupéng rhot hana teuho lé pih leubeh. Nyang keuneuk peugah hana nyang gasien lom. Péng karab saboh triliun. Tujoh boh lheueh dayah raya-raya per kabupaten. Saboh kabupaten takubah péng 100 miliar. Neubloe tanoh, neupeugöt dayah, neupeugöt seumeujid, neubloe putra nyang hanseb, neukubur, neupeuduek inan, ubé na aneuk yatim nyang na dalam kabupaten nyoe, jak cok puwoe u dayah. Meunyoe han item jak, cok jih intat lam peunjara. Nyan awak beureuloh nanggroe. Asée tapeubuet kareuna kana péng, awaknyan ibeuet tok. Sikula-sikula inan teupeu. Sampai kuliah, dosen tamita. Hana pih geujak cok gaji sabab nyang geupeurunoe nyan aneuk yatim. Gurée tamita, bu tabi. Padum thon ibeuet inan bak dayah nyan, Nabi, nyang na péng nyan. Sampai ngon malém. Inong blah déh, agam blah noe. Ka trok watée peukawen, tabuka tabé. Ci kalon nyang teuhawa keu ikah. Cok ju saboh pakai teupô. Meunyoe na agam 2000, aneuk inong peuet, berarti tiga nikah, sidroe inong, sidroe agam dua boh rumoh. Hana payah jeulamé pre. Pakon pre, mandua aneuk nyoe. Meunyoe bit ilakée jeulamé sinong nyan, tayue bayeue bui pajoh jameun. Nyang peureulée jih bék lé meucewek. Saboh generasi ka lheueh tapeuseulamat. 10 thon tinggai lam dayah. Na ibeuet sampai mahli. Meunyoe peureulée kuliah akan dibiayai lé nanggroe. Pajan teungku man keujadian nyan, Nabi, nyang tadeungoe galak teuh. Hawa lagée nyan. Hawa bandum hawa. Péng neutem jok. Teukeudi meunyoe kamoe jok, bak soe kamoe jok? Bék neujok bak lôn, lôn sibuk ku. Ureuëng bak ureuëng péng droe, meudaleh lôn treuk. Mah hana kulakée, meudaleh ku. Tamita panitia treuk, teuma tajaga panitia nyan beujeulaih. Sabab nyan péng ata tameuseudeukah, taneupeugon nanggroe. Nyang barô bagaih meusapat péng sibuleuen 10 ribée sidroe ureuëng. Kali nyoe keu kuék droe keu gubernur. Nyang han tem jok péng 10 ribée sibuleuen, kuceue na mi. Lom gubernur hai patéh kucapo KTP. Man bina ék biya, kungieng ilée. Hana soe piléh biya, mak aneuk yatim geupiléh kée. Nabi kée di aneuk yatim. Nyoe itu kubilang-bilang aneuk yatim. Berarti droe Nabi aneuk politik, urusan mah. Pakon mam nyelong keu politik pakon? Pakon awak-awak that nyang politik? Ilong kan ureuëng. Di nanggroe Indonesia, politik itu resmi. Siapa pun boleh. Cuman na meudoa, bék jadeh kuék, pakon, meunyoe kuék, ya kumeunang. Man ék meunang Nabi ya? Han deh ha. Meunyoe meunang bagi, meunyoe talo that kana. Nyoe nyang yo ku meunang, nyoe kon yo keu talông, sabab talông ku nyang talông goe-goe. Meunyoe meunan. Tapi nyan hana meusalah, kok ék cebong. Ah, apa kana baliho kah? Apa hai? Keudeh ngieng nyang bak baliho lôn ah. Bèk neulheueh-lheueh baliho nyan, neukeubah beugöt. Kadang jadeh kuék. Ukeue na bloe cit sapoh-sapoh neutuléh calon gubernur Aceh. Nah, kan turi kah? Oh, kami habéh nak peugah kon-kon. Keu masalah nyoe ngon kon, ata nyoe, nyoe kon, lam donya nyoe pan ka nyoe mandum, nyoe mandum kon. Nyoe nyang nyoe tanyoe program nyoe. Ilôn meunyoe na ureueng tem tampông program nyang kupeugah nyoe, na ureueng tem peujak, saho hana kujak lé, kuduek dayah droe. Hai lôn pike lôn. Pakon lôn manusia biasa, hai lôn teun cit. Poh 3 malam na ureueng telepon bagah-bagah kubeuet, kupike tamong péng. Dudoe lheueh kubeuet assalamualaikum ka geupeugah geunak jok aneuk yatim, meukham leumoh. Nyoe biar na aneuk yatim pai gampông dua boh kamoe wét ho kumé. Kujaweueb, mi hana teuho mé neujok bak ureueng Islam. Na salah dalam jaweueb? Meurumpok aneuk yatim lam gampông kamoe wét, hana geuteuho ba, geutanyong bak lôn ho geumé, lôn jaweueb neujok bak ureueng Islam. Na salah? Meunyoe geutanyong bak droe, maksud neujok bak ureueng Islam ni keuh. Hai meunyoe jok bak Kristen, kai peutamong lam gereja. Awaknyan pih teungoh mita ureueng. Hana salah dah kujaweueb lôn kah? Na salah tu? Kamoe nyang salah kujaweueb bak droeneuh. Hana. Berarti hana buku kujaweueb meunan. Ha, kon lôn mantong pike hana salah. Teuma dudoe geukheun kon meunan, Nabi, ya. Reuncana nyoe kamoe na amé keunoe bak droeneuh. Jeuet, meunyoe hana lé ureueng Islam nyan amé keunoe. Ka gata tang. Boh pakon até na aneuk yatim lam gampông, ureueng jak telepon lôn. Peue aneuk yatim nyan aneuk lôn, pajan lôn kumeukawen ngon ma jih? Teukeudi meunyoe na pih lôn kumeukawen ngon mak jih, kan gohlom yatim jih mantong yah ai. Ya, lucu teungku nanggroe nyoe uroe nyoe. Masa sidroe aneuk yatim hana soe uroh? Tanyoe singoh akan geuuroh teumandum lé Rasulullah. Meunyoe nyoe hana teuuroh aneuk yatim, hana soe uroh, ureueng gasien hana soe uroh, tanyoe nyoe teungku payah tameuuroh habéh keudroe-droe. Maka oleh karena nyan, nyang tapeugah panyang laju-laju, tolonglah. Ha? Tolong pikir untuk kemaslahatan umat. Kon masalah gubernur, kon masalah DPR, kon masalah nyoe masalah jih, masalah barangkapeue jih. Ilôn tipu sagai nyang keuneuk peugah, selamatkan generasi, karena merekalah yang akan menyelamatkan kita pada masa yang akan datang. Hari ini mereka tak selamat, maka siapa pun tak selamat. Nyan kon aneuk yatim tok mandum teungku. Ada aneuk nyang laén, aneuk-aneuk tanyoe nyang laén sama. Karena Allah neupeugah, peue neupeugah lé Allah? "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Bahaya rayeuk meunyoe ma ngon yah maté lam donya geukeubah aneuk. Tanyoe ka maté, tinggai aneuk lam donya. Aneuk tanyoe hana ituri ileumèe agama, dhi'afa. Mereka lemah dengan agamanya, tak paham ilmu tauhid, tak paham ilmu fiqah, tak mengerti dengan ilmu tasawuf. Gadôh nyang paké inoe lam donya tapi keudroe-droe. Khafu alaihim, neupeugah lé Allah. Bahaya rayeuk meunyoe ma ngon yah maté, tinggai aneuk lam donya hana diibadat, hana ituri Allah. Nyan aneuk nyan akan ditiek geutanyoe singoh lam nuraka. Maka bahaya tu. Meunyoe generasi nyoe hana seulamat, bahaya. Maka ngat bèk bahaya, cok aneuk miet peubuet. Hana payah aju-aju. Hana payah na aju keunoe, na aju keudeh. Nyoe nyang na likot lôn nyang pat na gurèe apa. Iga nyan na geukheun kitab ahli. Ét na tamat nyang na inoe dalam gampông. Inoe jibeuet bagai anju. Ataupun bak gurèe-gurèe laén. Tapi udép ju agama inoe gampông droe teuh. Aneuk-aneuk yatim tanyoe peutahue keunoe, tahue keudeh. Oh, ka lheueh beuet di gampông sithon dua thon ka jeuet di bajuri. Tajak intat bak dayah rayeuk. Beurani tanyoe teungku tajak intat bak dayah rayeuk. Karena biaya ka lheueh na nyang pat péng tameuripèe baju-baju sapo. Meunyoe neutem, kon aneuk nyan mantong insya Allah seulamat. Tho mantong nyang tem jak beuet. Meunyoe ka le péng Baitul Mal gampông, insya Allah bandum akan seulamat. Insya Allah. Mak meugang nyoe beuna santunan. Neujok péng, neujok keuthie, neujok breueh. Meunyoe neutem neubloe seutrup meudua boh, bèk aneuk tanyoe mantong buka puasa ngon seutrup mangat. Aneuk nyan peureulèe, di teungku peureulèe makanan ni. Peureulèe seunang ni. Neuci ngieng. meunyoe rugoe droen bak neupeubuet nyoe, bék neupeubuet lé. Berarti salah. Idroen percuma teungku 20 droe, lôn 500 jiboh. Hai, ilôn awak nyoe idéh dayah 500. Ilôn siuroe peureulée péng 7 juta, 7 juta leubeh. Meunyoe uroe Senin kadang-kadang trok 8 juta lôn habéh péng. Senin ngon Haméh 8 juta habéh kadang. Pakon 8 juta habéh jai that gob? Karena Senin Kaméh bak dayah lôn wajéb puasa. Aneuk miet nyang puasa seupôt ilakée péng sigoe treuk. Malam ka lheueh tajok untuk jak pajoh bu sawo. Seupôt jok sigoe treuk, ipeugah inak bloe ie buka puasa. Insya Allah, tapi ata nyan hana masalah. Na keu cara droe. Allah Taala nyang bri raseuki. Leubeh-leubeh keu ureuëng jak beuet. Ngon keu ureuëng hana peubuet ibadat pih, Allah Taala ka lheueh geutanggong raseuki inoe dalam dunia. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ata nyan akan berlaku bagi ureuëng nyang hana le dosa. Meunyoe ureuëng jai that dosa, meunyoe tanyoe para peundosa, maka kita akan meragukan berita Al-Quran. Meunyoe Quran ka ragu, nyang teuh lom teungku taneuk peucaya. Meunyoe hadis Nabi hana lé berlaku dalam udeb geutanyoe, soe haba lom taneuk deungoe. Nyoe keuh nyoe fitnah dunia yang sangat berbahaya. Untuk malam nyoe tapadai nyoe, wallahu a'lam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Saya ingin bertanya, apa hukum musafir yang mendapati imam di luar, di dua rakaat terakhir? Apakah ia menyempurnakan jadi empat rakaat ataupun dia salam bersama imam? Hanjeuet. Taseumayang geutanyoe Teungku Imum, meurumpok Teungku Imum lam musafir, Teungku Imum rakaat terakhir. Mai tanyoe ban saboh rakaat gohlom tateumai, kiban cara tasaleuem, ka tasaleuem sidadong. Man pakiban, tanyoe ureuëng musafir, meunyoe tajamak kasar, meunyoe taseumayang tajamak kasar. Nyoe berlaku meunyoe jamak kasar. Tapi meunyoe taseumayang pribadi, luho taseumayang luho, asa taseumayang asa, nyan huköm lagée taseumayang di gampông. Tapi meunyoe taseumayang taikot imum nyang na dalam gampông, gobnyan gampông. Geutanyoe taikot imum nyang mustautin. Nyan lé geutanyoe geupeugah han geubi bergabung. Nah, seumayang geutanyoe dan nama musafir. Nyan meunyoe tajamak kasar beuh, meunyoe hana tajamak kasar ikot ju. Ha, tajak geutanyoe dalam musafir, nyoe ilôn teungoh musafir. Nyoe ilôn teungoh musafir. Karena lôn teubiet dari Jeunieb nyoe ka padum uroe hana lôn woe-woe, pinah-pinah teumpat. Nyoe sampai ngon malam nyoe ilôn mantong jamak kasar. Ha, ilôn beda aturan meunyoe jamak kasar, berarti jeuet lôn cok maghrib lôn mé bak isya, jeuet lôn cok isya lôn mé bak maghrib. Jamak takdim ataupun jamak takhir. Meunyoe ka lôn kasar sama dengan dari isya ke rakaat yang kedua, maka berbeda. Yang selanjutnya, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Lôn keuneuk teumanyong, Abiya, peue huköm bila péng nyang diseudeukah u masjid tacok tagunakan untuk taseudeukah keu teungku seumeubeuet di masjid ataupun kepada majlis nyang na dalam gampông nyang iduek masjid. Jeuet, meunyoe péng ka geuniet lé ureuëng meuseudeukah keu masjid, nyan jeuet mé u laén. Man lagée péng seudeukah nyan, péng céléng uroe Jumat, ka na céléng ngon céléng Jumat. Keu teungku khatib, gobnyan kan geuseumeubeuet, hai geubaca khutubah. Jeuet tacok péng lam céléng nyan tajok keu khatib. Meunyoe neujaweueb dalam kitab, meunyoe makruf dalam gampông nyan jeuet cok, maka cok. Sabab nyan maslahah masjid. Tapi meunyoe dalam péng dalam daerah nyan, meunyoe dalam sagoe gampông nyan, nyan péng nyan untuk pembangunan masjid, berarti nyan péng nyan berlaku jih untuk geubloe benda wakaf. Nyan tergantung kiban kesepakatan nyang na dalam wilayah kemakmuran masjid. Ha. Selanjutnya, Abiya, lôn neuk teumanyong, lôn di Nagan Raya. Na lôn deungoe Na lôn deungoe ceuramah Abiya bak saboh watée, lôn deungoe ata nyan bak YouTube. Bak masalah meudoa biar. Jadi, meunyoe tanyoe meulakée bak Allah Taala, lakée langsong ju. Bék le that buet tapeugah. Ya Allah meunoe, ya Allah meudeh, meunyoe Nabi meunoe, ilôn keuneuk peubuet meudeh, ya Allah, meunyoe Nabi jih, ilôn peubuet ata jih. Bék meunan. Meunyoe peureulée moto, lakée moto ju. Nyang peureulée lôn tanyong, Abiya, peue na meupaké tawasul lam doa nyan atawa pakriban huköm tawasul? Kron pertanyaan. Nyoe sejarah lôn meuti. Hah? Oh, nyoe sejarah lôn meuti mudi. Ha, di mantong lôn mudi. Lôn watée nyan lôn jak seumeubeuet dari Jeunieb Samalanga, Samalanga Jeunieb, Jeunieb Samalanga, Samalanga Jeunieb, teungoh-teungoh malam. Nyan nyang cit watée keuleungku nyan poh 2 malam, poh 1 malam na lôn inan. Meujanjian meuawai-awai koh ngon bui. Na nyang ka ipok lé bui, dudoe lôn tanyong bak ureuëng, "Hai kiban cara ilée cit padum leungku tajai bui?" Nyan meuteukeudik tapeuplong honda, meutajak ngon honda salah-salah na ipok lé bui. Iteuôt lé ureuëng, oh kon meunan cara. Kiban cara, meunyoe icok batée leungku, meunyoe plueng, plueng beutiga, meunyoe jak beubrat meulée. Kiban jak, jak beutiga dah, meunyoe peuplueng, peuplueng beutajam ju. Ena ukuran tajam, beutinggai bui likot leupah tanyoe ukeue. Ataupun jak beugét meulée, leupah bui ukeue tinggai tanyoe likot, ka hai pok tu. Jadi, ilong watée nyan ka hai meunoe, keunan angén sabe tiep malam. Lôn jak meungadu tu. Lôn meungadu watée nyan bak Abu, peugah bak Abu, Abu nyoe tangai teuteumpeue di, nyoe tajak-jak woe ju udah. Ka keunong peunyakét kuneng. Toyo jak watée nyan. Hai, ka teumpeue Abu, ka tajak. Nyang peuhit mah. Kan Abu nyoe nyang thang nyoe Honda nyang boleh. Jadi, nyan na moto-moto baru saboh. Ha. Tawoe lom. Mampu ka peugah bak lôn. Nampak belum buat belum tokah. Ha. Thoi lé seumeubeuet kah. Haki seumeubeuet lé Allah Taala, Allah Taala peugah, "Udah lôn kutamong lam seumeujid, kutamong sunat dua rakaat, kubuet jaroe, awak nyoe teungoh mulang. Ya Allah, Tuhanku, lôn neubi moto." Kuteubiet ju. Aneuk miet teungoh mulang nyan nyang teulông ka pungo putôh. Nyoe ka sakét. Hai lôn kubuet jaroe. Ya bi Allah Tuhanku, lôn neubi moto. Ha, nyan na moto ya Allah kutunggu lom, nyan hana beutih na kujai lé. Sidang sama moto peureulée. Man geutanyong lé ureuëng, jeuet meunan tameulakée, peugah jeuet man ka lagée droe lakée lakoe, tapi beureuka enggak. Ya Allah, lôn neubi lakoe saboh, ureuëng kari jeuet ya Allah. Asai lakoe. Ha, kan hana talakée jeuet lam nyan lakée nyoe lakée jih, peureulée tanyoe peurumoh. Bék tapeugah neubi Allah dan kumudah rezeki lôn. Kuna bloe jeulamé, dudoe teuka na jeulamé kana meuhoba. Lakée sigoe ju. Putra taneuk peugah. Man na payah tatawasul, ngon tatawasul leubeh göt. Peue huköm tawasul? Jeuet. Man na lam Quran? Duek. Artinya bertawasul boleh. Mai droe Nabi nyang meunan ngon meunoe. Hai lôn nyan tarekat droe. Man na jadeh na mantong nyan. Alhamdulillah watée nyan jadeh. Pane mantong ka talông bloe, ata geubi lé Abi. Nabi na mantong geusaboh rumoh hana geuh. Geungieng lôn perlu jak-jak woe teungoh malam, Abi na. Geuyue woe rumoh, geucok aneuk kunci mantong, geujok STNK, geujok. Miyueb-miyueb mantong. Nyoe mantong nyoe cok woe keudeh u Samalanga. Keu ngon kawoe-woe jak seumeubeuet. Bék peuduek lam ujeuen teungoh malam. Gét Nabi, lheueh geujok aneuk kunci meuhanjeuet teukubah. Rupanya kon cit. Nyang keuneuk peugah han sempurna that lam donya nyoe. Ha, tawasul geuyue. Óh lheueh nyan saboh treuk Peue huköm Abiya bunoh diri? Peue na masôk, na teumasôk dalam takdir Allah? Na ureuëng hai lé teumike icok, icok ranté dicuet droe keudroe maté. Icok sikin ikoh takue droe, icok parang itak droe keudroe maté. Ataupun yak jieb racôn. Nyan ureuëng poh droe keudroe na geukira takdir Allah, semuanya berlaku dalam takdir Allah. Tapi Itu salah. Meunyoe salah, pakon geukeudi lé Allah Taala? Berarti meunyoe nyan tanyoe hana takeudi Allah Taala lom. Allah Taala geupeugah lam Quran, "Wa amanu wa la takfuru." Berimanlah, jangan kamu menjadi kafir. Abu Lahab geuyue meuiman lé Allah, tapi Allah hana geukeudi Abu Lahab meuiman. Man salah Allah. Innallaha yaf'alu ma yurid. Yang jelas geutanyoe hana pat taelak daripada takdir. Geutanyoe hana pat tasé daripada putra nyang ka lheueh geujok lé Allah. Man nyang salah, soe salah? Teutap salah tanyoe. Pakon salah tanyoe? Allah Taala nyang jok. Jadi rencana hana neuk tamong nuraka, ada tinggai seumayang. Pakon hana seumayang, geukeudi lé Allah. Man tamong nuraka bagi, hai tameudoa bèk geukeudi. Ijah nyan jawaban. Ha, nunggu. Nyan kon ahli sunnah wal jamaah, tapi awak Qadariyah. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Soe brat desya zina ngon mupat? Oh, soe brat? Nyoe ka teubanding lah. Soe brat desya zina ngon mupat? Sama-sama tamong nuraka. Meuzina payah taubat nasuha, mupat pih payah taubat nasuha. Artinya, han ampun ngon meunan-meunan. Man soe parah? Tergantung. Ureuëng peuhaleue zina murtad. Ureuëng peuhaleue mupat murtad cit, sabab sama-sama haleue. Nyang beutôi pakriban, mandua bèk peubuet. Nyan baru aman, nyan hana brat lé taho ka aman. Semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat, manfaat keu lôn, manfaat keu droeneuh. Untuk malam nyoe tapadai nyoe, nyoe teuka jula, lôn lakée izin, jiôh that tawoe mantong. Ha, di ateueh nyang ka neujok nyoe jumlah seudeukah malam nyoe dari jumlah lhèe goe jak. Nyang le tadudoe. Meunyo tabunoe kududuek 300 ribèe, 700. Ha, nyoe nyang ka na nyoe pat, 3.195.000 rupiah. Nyoe mandum-mandum. Ho ka awak jak, nyoe mandum. Ataupun ata jak dudoe tu. Ha, takira mandum ju keudeh. Berarti nyang ka na nyoe pat, 3.195.000. Meunyo tabileue, meunyo tajok 150 ribèe sapo, rab sép, meunyo 20 droe. Ka hana brat. Kan hana nyang seudroe, nyang teudeungoe oh 100 ribèe kah? Hana, berarti hana peue-peue. Ha, tameudoa nyoe beumudah urusan geubri lé Allah, beutatem sayang keu aneuk meutuwah nyan. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam.